Hlala phambili sikubhekela imidlalo yezikole sitholake iCharge Activity and Educational Center esungulwe nguKelvin Mogathusi iyaqhubeka nokwandisa uhlelo lwayo lokuthuthukisa intsha. Yethulake ukuqeqeshwa kokudubula imicibisholo kubafundi kuzona zonke izikole zaseSoweto. Lolu hlelo lugxileke ekwakheni amakhono, ukuziphatha kanye nokufinyelela kwezemidlalo ezihlelekile ikakhulukazi emphakathini engenazo zonke izinsiza. Ngokuhlanganyela ke okukhulayo kanye nokwesekwa, uhlelo ludala ke izindlela ezintsha zokuthuthukisa kwethalente lentsha. iCharge Activity and Educational Center yaqhubeka nomsebenzi wokuqinisa umzila wayo wokuphuhlisa ulutsha kwizikolo zaseSoweto. Injongo yale nkqubo kukufundisa nokuqeqesha abafundi ngodidi lomdlalo obizwa nge-archery. Nanjengokuba lo mdlalo ungaxhaphakanga nje, ingena apho kanye le nkqubo ukuze ifundise i-archery ifikelele kwindawo apho kungekho zixhobo khona. Well, we've identified as a school, as Lakeview Primary School, we've identified positivity regarding learner behavior. The learners that we've brought here have indicated positivity in their schoolwork and social behavior. We are happy as a school that such programs are initiated in schools, especially primary schools, because we are a primary school, and we are happy with everything that we see here, and we hope and pray that this initiative continues, because it's a positive, it bears positive outcomes, and we are happy with what we see here. Ukunyuka kwamanani wabo wathatha inxaxheba kule nkqubo kubonakalisa ukuba ulutsha lunomdla, kwaye loo nto ikhuthaza abaququzeleli ukuba baqinise nangakumbi ekumiliseleni olu didi lomdlalo. Ndinguthamanga, iindaba zemidlalo, Soweto TV.